Mabaju kuning, masabet kuning, mabebet kuning, mabunga kuning. Inggih, Ratu Sayawati. Kuning. Nggih. Tuh, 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 ada masandal kuning, ada masandal selem. Kami jangkep. Zaman-zaman sandal. Mana bos? Mana bos? Yén sing manduman sandal, pan pendek tagihannya. Ya, terus dapat kucit ya. Wah, kita tamu, apa sandal sarwa jenang? Inggih, titiang, titiang, Ratu, titiang. Ada yang barang kita datang berangkat. Inggih. Apa prayojanan to? Dadi ya tuan dua datang berangkat. Mangkin, mangkin, tunggu Ratu, mangkin. Titiang sakit, au cek joh, tiang berjalan. Boleh tahu? Titiang, inggih. Titiang puniki, titiang utus sebagian Ida Betara Mahadewa. Niki wadah, napi adané titiang saking kauh, busana titiang warna yellow kuning nika. Oh, kita saking kauh. Inggih. Apa prayojanan to? Titiang pinaka sing jadaling. Oh, makta pala. Wah, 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 betul. Sempat apa, anak? Ten bilang titiang, Ratu. Ah, apa prayojanan to nak ngudiang mau? Oh, kénten. Oh, ya. Lengan ke saut teh. Kan nak tua ya kan. Nggih. Mata kan unih gitu. Ai, apa prayojanan to datang berangkat? Nggih, titiang. Kemudian teka mai. Titiang pinaka tetujon titiang ada titiang yadnya niki. Oh. Ring sareng mriki semeton-semeton ada sing sarwa kuning niki Ratu. Oh, kita mangkane anak sana-sana paling dapat saja. Nggih. Oh. Patut niki jagat saja niki wonten berat titiang. Iki tetanya juga lawan sira mangku, mah bener iki jagat saja. Oh, mah bener. Nggih. Tuh. Tuh, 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 kakiang, tuh. Tapi? Tuh, tuh, kakiang, tuh, katanya. Tuh, tuh, kakiang mungkin ada, ya. Kalau kos di Penatahan. Misi kos di kos Penatahan, aslinya kajian kos di Penatahan. Iya. Dalam dengan dalam. Mau mendapatkan, mana mau mendapatkan, benar ada saya kajiannya. Oh, tahu kan tidak? Apa sih? Yang apa kan nak boleh kering, macam mana kajian? Jangan. Ayo, Pak. Oh, benar. Nggih. Mari saja kalau kita datang mereka ke pakonan dekat sira Hyang Betara Mahadewa. Nggih, betul. Saking pascima datang merangkul. Nggih. Di pascima dekat. Nggih. Mari saja kalau kita datang merangkul, apa bawa tante? Titiang puniki makta soroh lo di katu. Hah? Soroh lo. Soroh lo ada? Lindung. Ah, nganggo lindung? Inggih. Guna nganggo lindung? Pakai demen petek tiang nggih. Oh, akeh tuh, akeh, akeh. Nganggo lindung? Inggih. Lindung kan rena apa lindung? Menganco. Ah. Terang di kadapu. Oh, nganggo lindung. Inggih. Oh, tapi sampun selaut suwe jangan anjlok. Iya, cang mamawa wenya lumaku dada. Nggih. Anu majalan dan dada. Nggih. Jubal apa? Jubal, jubal. Kecucut apa? Oh, iya. Makta, makta, Ratu. Oh, oh, iko, iko di bagian belakang. Kecucut apa? Makta, iko bagian belakang. Oh, sebatang apa? Ya, sebatang bungut dengan bayar. Oh, sebatang ada ya, sebatang. Oh. Enten. Oh. Tapi sarwa cakep niki. Ada liwa-liwa, liwa kita sing dadi nak mau ya. Yan mabuk orang mabuk, yan sing orang sing. Nang takon manuk nang mabuk apa sing? Makin nuwun, makin nuwun. Ya, mabuk, nang sing panjang sing dadi mau-mau. Usaha kono dulu nang mabuk lindung saja. Wah, ampun, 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 ampun. Apa? Mantan pinaka Panembahan Widi. Ampun, lengkap beserta surat-suratnya, ampun. Yang kita pada main suksema. Inggih. Waktu Resang Langut datang. Inggih, Ratu, niki tenanan tiang ring jam 12 mapayas. Sing, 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 Resang Langut. Begawan ada. Oh, begawan ada nih, oh, oh. Wénten, Ratu. Jalan-jalan yo. Oke, nuwun. Sing, ini kacau. Sing, sing. Oh, jadi begawan dengan kacau. Bukan, ya, sekian tahu, ombak gedé tahu. Oh, oh, wénten, wénten, wénten. Begawan siapa datang? Begawan Karwa juga datang. Begini, begini, begini. Oh. Aduh. Yang kéné Begawan Drona, ada anak. Misi kejot-kejot, kéné Begawan Drona. Mula kéné Begawan dadi kuping nang sumpah. Makanya zaman ampun modern niki. Nyak, nyak, ya sareng Begawan liman dua saja misi. Sampai nyak nih kau. Oh, mula kéné Begawan anda. Di zaman Begawan anda kéné. Ah, niki titiang boleh. Ring nika ring Gilimanuk, ketapang nika kan mapan ring kauh, takut gedé. Aku takut ya sing duwé nika gendeng kena. Iya. Ditipu nak ada ni kéné bontok-bontok. Ngaru dadi begawan sing. Nah, kénten idep-idep lah tu. Yang dolé uli goban. Bagus saya hanya semara tu. Sing, mirip dia makelo mamaman di, apa adane Nyuhaya, apa adane Lebu Ayo, apa adane Temuku Ayo. Temuku Ayo. Nah, iya, di Temuku Ayo, betapa lah. Kawinan badang ketok. Iya, patut. Ya, ada begawan datang. Inggih. Bidadari dia. Bidadari, wah, niki tu. Siang, siang, bidadari. Niki, niki bidadari ni. Bidadari. Mana dia, ya? Wah, ini bidadari, tak jadi sinawang. Tiga milih niki nuwun. Wah, niki mantap niki, niki. Né bidadari kan Sulasih. Nggih, bidadari kan Sulasih niki. Yang dari duri bidadari kan Selasa Selisih. Bang, cek bingung titiang kepuk rambut kuning. Jangan dedari jegakan né. Wah, iya niki, aduh niki. Nyan kenapa nak dedari né? Nyan mémé dedari. Ah. Nambah dakon enggak lo. Orin, orin, nyan ada yang mé apa né? Oh, yang suci tak mobil lah. Niki apa cucu ada? Woi, mani-mani do barang kepak kecadek nah. Ilang juga bangka yang kecadek. Oh, yang ini, yang ini cucu. Iya, sing nawang. Kak Sugito nika tuh, Kak Sugito. Bangka sing nawang. Kak Sugito jadi Widyadara, Widyadari. Oh, kelas, terus ke kelas kuda, no? Oh, kelas delapan. Oh, kéné Widyadara bagus, kalau marang ngejengit, giginé ceretak-cericik. Oh, gitu. Oh, wateking kala datang. Inggih. Ada kala. Inggih. Jangan yo. Inggih, tapi kala, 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 kala. Buta kala, kala. Oh, buta kala niki. Oh. Né kala Lembu Kania. Inggih, Lembu Kania niki, kala Lembu Kania niki. Lah, kéné bapakné sara lindung. Ya, landung. Mula dia kan. Mula kéné kala Lembu Kania. Nggih. Gigi kena dang. Kénten, kénten, tanya bagus tuh. Kala sara Wisnu. Terus aku nang buka kacan tuh ya. Ya, satu ya. Nah, ada kala Wisnu, nah. Kala Wisnu. Uli di Doria. Oh, saya betul. Tawang pada ngejengit, isit na badang. Oh. Biasa datang, datang Widyadara, Widyadari. Nggih, betul. Reseng Langut. Inggih. Watekang buta. Inggih. Mamawa pada buka pada gantung. Inggih. Iwak dia nu maku dada. Inggih. Oh. Oh, kéto, kan saut dia inggih, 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 kéto. Biyen dia Yang sama karena paramaning suksema sira. Nenenan malu li tuni kan, né kan ngigal né ya bapak deh. Oh, penyanggra. Ini penyanggra nih kan tuh. Jangan nih gundulan aja lah udah. Ya. Oh, nah benjam nah. Dah, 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 dah. Ini kadang yang agak ini. Oh, dah, dah, dah. Tirta mamawa tirta juga. Tirta Kundalini. Waduh. Iya tu dahating mau tama ikana wangsa pada Sri Hyang. Inggih, inggih, inggih. Iya tu tirta Kundalini. Inggih. Datang saking pascima desa. Inggih. Warahan Sri Hyang Betara Mahadewa. Inggih. Asung ketela awet urip sida puna sang wangun kang paramaning suksema sira. Inggih, parama suksema. Waduh.